Dong, pinjam duit gua dong. Gak punya gua. Ya elah, 100 aja. 100. Iya, ada nggak? 100 mah ada gua. Ya. Ini duit logam cepen buat apaan? Hah. Lah tadi lu mintanya 100, itu 100. Iya, 100. 100.000, bodong. Lah, 100.000 mah gua kagak ada. Ah. Aduh, pinjam duit siapa lagi ya? Coba gua ke Senawi ah. Mudah-mudahan aja dia ada duit. Wi, ngapa lu? Pinjam duit gua, Wi. Butuh banget nih. Duit? Lu duit buat apaan, Met? Pokoknya butuh banget nih gua. Si Comet, samanya lu kayak temen gua berdua. Si Basi sama si Omet. Gawean minjem duit doang dia mah. Jangan samain gua sama mereka, atuh. Ngaku mah aktor lu. Lu mah aktor kasbon. Payah lu di Mede. Emang lu butuh duit berapa emang? 100.000, Wi. Tenang, Met. Gua ada 500.000. Lah, duit lu banyak, Wi. 100 aja gua mau pakai. Tapi itu udah habis. Gua beliin sepatu. Maaf ya. Oke. Gua minjem duit sama siapa lagi ya? Yah, elah. Dia lagi aja. Iya lah, Met, itu muka tekuk aja. Nggak jelas banget lu ah. Idih, anak dateng-dateng kagak danta bener. Ah, bodo amat dah. Bodoh. Lah, Dong. Ngapain situ? Sini. Sini. Masih lega. Urus sini. Apa dah? Buset, lu ngapain lu situ lu? Lah kagak, mau ngadem gua. Mau tadi gua sono ketemu si Comet no, mau minjem duit sama gua. Gua bilangnya kagak ada. Lah, sama itu mah. Sama gua juga tadi minjem, gua kagak kasih. Kebiasaan dong. Mending kalau diganti sama dia. Ini mah kagak. Lah pasti itu mah. Lu ngapain bawa tuh? Tuh, gua duit mah ada. Itu juga ada sebenarnya tuh. Yah, 2.000. Di gambar juga kurang itu mah. Hah. Iyalah, dia mah jangan dikasih. Iya tuh man, jangan dikasih. Kapiran, ya enggak? Iya. Lu juga masih butuh kan? Iya, kita juga masih butuh. Nah, itu lu tahu. Dong, jangan sini ah. Yuk, balai ini mah. Ayo udah. Sini kayak pengangguran aja lu. Dong, mana si Comet masih kelimpungan kali ya nyari duit? Nah, iya kali. Mau kemana ya? Lah, apa harus kalau diambil? Wih, gua balik dah ya. Ya udah dah. Bodong balik. Hah, gua balik juga. Main. Lah, kan ini duit. Lagi ngapain lu, Met? Kagak ngapa-ngapain dong. Lah, si PA ditanya malah pergi. Kayak ada sesuatu sama lu anak ya. Doa amat dah. Gua ke warung mendingan. Capek banget dah. Wi, tadi gua ke teras ketemu si Omet. Lagi ketekeran aja dia. Pas gua tanya dia pergi. Dia mah lagi kelimpungan dari tadi, nyari pinjaman duit nggak dapet. Bikin curiga aja tuh anak. Duit gua mah ada. Lah, duit gua kagak ada ini. Dari tadi kan ada dong. Jangan-jangan tuh anak yang ngambil. Iya, kali lu udah beli Omet. Wah, bisa jadi. Kita cari dia yuk. Ya. Yuk. Oh, dong. No, orang no. Lah iya ono. Ayo kita parang yuk. Woi, Met, lu ya yang ngambil duit gua tadi di teras. Kagak tuh, kagak. Kagak. Ngaku lu. Ngaku gak? Udah, lu ngaku aja lu, entar gua teladung nih. Iya, gua tadi nemu gua di teras. Gua nggak tahu. Gua beli rokok sama gua duitnya. Tuh kan, pantesan tadi gua tanyain dia panik bener. Iya, jongkok. Orang mah kalau nemu duit tuh ditanya dulu, itu dicapa. Jangan main embat-embat aja lu. Udah dong ah, tinggal aja yuk, orang begitu mah. Udah yuk. Gak usah temenin. Ya, main biarin. Gitu lu, sama kelomang.